Buenos días. Hoy te voy a mostrar cómo cambiar los sonidos en Asus Zenfone Max. Para empezar, abrimos los ajustes. Aquí elegimos la pestaña Sonido. Si quieres cambiar el sonido de la llamada, pulsa Tono del teléfono. Aquí tienes los sonidos. Elige uno y pulsa Aceptar. Como puedes ver, el sonido ya está cambiado. Si quieres cambiar el sonido de mensajes, pulsa Sonido de notificación predeterminado. Elige un sonido deseado y pulsa Aceptar. Ya es todo. Muchas gracias por ver el video. Te invito a dejar un comentario abajo, dejar un like y suscribir a nuestro canal.